Наци проекчӗсене Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑх сыхлавӗнче нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Вӗсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑйпитти ҫынсен вилеслӗхне чакарасси, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӑста кадрсемпе тивӗҫтересси, пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсен пурлӑх никӗсне пуянлатасси тата ытти те. Сывлӑх сыхлассипе ӗҫлекен наци проекчӗсен тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Пирӗн Чӑваш Республики 8 федеральнӑй проектран ҫиччӗшӗнче хутшӑнать. Унта пурӗ 10 миллиард та 800 миллион ултӑ ҫул хушшинче Раҫҫей Федерацийӗнчен, Чӑваш Республики бюджетӗнчен, внебюджетный источниксен ОМС системинчен. Вот кӑҫал, например, пирӗн 2 миллиарда 200 миллион рублей национальный проектсене аталантармашкӑн параҫҫӗ. Эпир вот ҫиччӗшӗнчен илсен, тӑваттӑшӗ вӗсем пирӗн тӗп проектсем пулаҫҫӗ, виҫҫӗшӗ пулӑшаканнисем. Чӑваш Ен пӗрремӗш пулӑшу кӳрессипе палӑрса тӑрать. Республикӑра 528 ФАПран 179-шне ҫӗнетме пултарнӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ 50 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата 26 ҫурт ҫӗклемелле. Тата тепӗр лайӑх ен – сиплев ӗҫне вертолетсене явӑҫтарни. Тепӗр ҫултан вара пирӗн иккӗмӗш пайӗнче, ҫулталӑкӑн иккӗмӗш пайӗнче вертолет пулать. Вот кӑҫта пирӗн йывӑр ҫитме вырӑнсем пур. Унтан эпир пирӗн пациентсене вертолетсемпе илсе тухатпӑр. Вертолетсене анса ларма 2020 ҫул вӗҫне пӗтӗмпе ултӑ лапам хатӗрлемелле. Чӗре чирӗпе аптракансене сиплекен сыватмӑша кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, юсав ирттереҫҫӗ. Усал шыҫӑллисене йышӑнакан ҫуртра та улшӑнусем пулаҫҫӗ. Онкологи чирӗсемпе вилекен енӗпе кунта пирӗн пурӗ 7 миллиард та 126 миллион тенкӗ хуратпӑр. Миллиард ытла вӑл каять пирӗн оборудование илмешкӗн. Онкологический диспансерта полностью унта малаштаратпӑр эпир. Пӗтӗм онкологи кабинетӗнче и тата тӑватӑ центр онкологи пулӑшӑвӗ пулать пирӗн. Вӑл Канаша, Шумерле, хулара центральная городская больницӑра, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Унта лекекен пациентсем 14 кун хушшинче диагноз лартса лечить тумашкӑн ҫав кӗске срокра вӑхӑтне исследованисем, обследованисем туса ирттермешкӗн. 2024 ҫулччен Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗпе нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттермелле. Пур проекта та пурнӑҫа кӗртни ҫын пурнӑҫне самай вӑрӑмлатма май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев.